Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus sesepuh YKDKM hormatkeun pribados, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Aparatur pemerintahan di atasan dugi kebawahan anu hadir, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Para tamu undangan, tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, da biasa Bu ari acara kieu masuk aya 2. Aya hadirin, aya hadirat. Pami hadirin mah hadirin di lebet tunung tina janela masjid. Eta mah hadirin, hadirna di lebet. Pami hadirat mah hadir out di luar. Hadirin wal hadirin, ibu-ibu araya. Mudah-mudahan kempelang urang ieu sing kalebetkeun kana naon anu disanggemkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Saur Rasulullah, ibu, bapak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atuh da biasana tos inna lillahi wa inna ilaihi. Eta mah sapertos dirorompok aya nu pupus. DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelan. Akhirna aya jamaah anu inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa pangintenan grogi. Pas ngumumkeun dina pengeras suara teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos muli warahmatullahi wabarakatuh. Dan biasana pas warahmatullahi mah jika urang dieu tos innalillahi teh wa inna ilaihi raji'un. Kata Nabi, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyar. Sesungguhnya Allah itu mempunyai malaikat sayyar, MUI, malaikat tukang ungkat tinggi, yang tugasnya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, ada majlis ilmu, malaikat sayyarah ini hinggap di tengah-tengah mereka, kata Nabi, sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Jantan wangi ieu Bapak Ibu, malaikat sayyarah nuju ngadoakeun urang sadaya. Mudah-mudahan dosa-dosa urang dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Aya sahabat anu naros, Pak. Ya Rasul, punten aya kasus. Kasus naon mah? Aya jalmi hadir di pangaosan tapi sanes ngaos. Naon atuh? Eta ngadon kulem. Ari nu kitu didoakeun ku malaikat. Kata Nabi, yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian. Ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Jantan sareng abdi mah santai welah Bapak itu. Bade ngupingkeun hatur nuhun. Bade kulem mangga. Bade dugi kaberes hatur nuhun. Bade mulih ti payun mangga. Saya itu bukan tipikal orang yang takut ditinggalkan jamaah. Kan sok aya mu balik nu sieun ditinggalkeun jamaah. Akhirna nyingsieunan jamaah. Dosa anu pangaosan mah dihapunten sadayana ku Allah. Kamanakeun dosana dibikeun kanu balik ti heula. Ta eta mah mu balik geus ditinggalkeun dan sareng abdi mah santai. Ibu bapak hadirin sadayana, perkawis Isra Mi'raj alhamdulillah dugi ka ayeuna teu acan aya parobihan. Ti kawin abdi SD dugi ka ayeuna beres S3 Isra Mi'raj mah kitu we.
Minal masjidil haram ilal masjidil. Teras ke mana? Cikijing. Kamana? Kasih betul. Salah satu hikmah terbesarnya diwajibkan sholat 5. Jadi saya tidak akan bahas itu, sudah terlalu sering. Saya ingin mengajak ibu bapak hadirin sekalian untuk melihat Isra Mi'raj ini Pak, tidak terjadi ujug-ujug. Banyak sekali kejadian yang melatar belakangi kenapa Isra Mi'raj ini terjadi. Kita akan paham untuk apa sebenarnya Isra Mi'raj ini kalau kita memahami rangkaian kejadian penyebab Isra Mi'raj ini terjadi. Imam Ibnu Hisham dalam Sirah Nabawiyah Ibnu Hisham meriwayatkan, baru 7 tahun Sayyiduna Muhammad menjadi nabi, musyrikin Quraisy mengambil langkah untuk melemahkan perjuangan kaum muslimin. Langkah yang belum pernah diambil oleh para pendahulu Quraisy. Langkah itu disebut embargo ekonomi. Ibu terang embargo? Ari boikot terang. Ari diparak uminya. Diparak. Diparak ke diberi dahar. Nah, ari di dia naon namina? Nya eta we lah nya. Nah, dikerek. Nah, cek bahasa orang dia mah. Musyrikin Quraisy Pak mengumumkan di Ka'bah itu, lalu diviralkan melalui media sosial Pak, bahwa bagi masyarakat Quraisy dan suku yang sedang berkoalisi dengan Quraisy dilarang melakukan transaksi jual beli, dilarang melakukan ikatan pernikahan, bahkan dilarang berinteraksi dengan kaum muslimin. Antep we umat Islam tuman. Abu Thalib melihat kalau kaum muslimin masih berada di Mekah di tengah kondisi boikot ekonomi ini, itu akan beresiko terhadap keselamatan nyawanya. Lalu Abu Thalib berinisiatif untuk membawa kaum muslimin ke satu lembah yang terkenal, namanya Lembah Abdul Muthalib, Syi'ib Abdul Muthalib. Pami bapak ibu kantos ke Mekah lalu mengikuti city tour, nanti akan jalan-jalan ke istana raja di Jabal Abi Qubais. Nah, di bawah Jabal Abi Qubais itu Pak, ada jurang, ada ngarai ya, yang kering kerontang penuh bebatuan. Itulah namanya Lembah Abdul Muthalib. Di sanalah kaum muslimin dilaparkan selama 3 tahun. Musyrikin Quraisy menyimpan bala tentaranya di perbatasan lembah itu untuk menjaga jangan sampai ada bahan makanan masuk ke tengah-tengah umat Islam. Aya tukang sosis diusir, aya tukang cilok dicarekan. Komo aya Bang Emok magus sepanduk terpampang. Ada di Sukamantri aya Bang Emok. Sugan mah borek dikirim di Tasik. Syekh Muhammad Hussein Haikal menggambarkan karya, salah satu karya Sirah Nabawiyah yang keren itu, karya Syekh Muhammad Hussein Haikal, Hayatul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sana beliau menggambarkan kengerian, kesedihan, kegetiran yang dialami oleh kaum muslimin di lembah itu. Kata beliau, setiap sore menjelang, jeritan anak kecil dari lembah itu yang meronta-ronta kelaparan karena air susu ibunya kering terdengar sampai ke Mekah. Setiap fajar menyingsing, setiap orang di lembah itu harus rela kehilangan salah seorang keluarganya karena kelaparan. Sayyiduna Muhammad menanggung beban yang luar biasa, ningali para sahabatnya bergelimpangan kelaparan. Lalu harta Sayyiduna Muhammad yang luar biasa banyak habis untuk penyediaan BLT kaum muslimin. BPNT lah menayana. Makanya Sayyiduna Muhammad itu Pak, ini di awal saya sampaikan, Sayyiduna Muhammad itu kaya raya Pak. Kaya raya. Imam An-Nawawi itu mengancam, ini bisa dicek dalam kitabnya Fathus Somadil Alam. Beliau mengancam,
manik takoda annan nabi fakir minal mal. Siapa orang yang meyakini Nabi Muhammad teh miskin, dia telah berdosa besar. Dosa besar meyakini Nabi Muhammad miskin. Saya telah mendata dari riwayat-riwayat sahih. Kebetulan kemarin kita baru selesai tur di 6 provinsi se-Jawa untuk mengisi seminar di MUI dan Basnas tentang harta kekayaan Sayyidina Muhammad SAW. Sayyidina Muhammad itu ibu punya 5.736 ekor unta. Nabi punya 10.640 ekor kambing. Nabi punya 13 bidang tanah yang di dalam Sahih Bukhari juz ketiga ada kitabun nafaqah, di bawahnya ada bab habsur rajul kutasana ala ahli. Disampaikan satu kali panen dari satu bidang tanah di Bani Nadir, Nabi mampu menyetok makanan pokok keluarganya selama 1 tahun full. Satu kali panen dari satu bidang, dapur keluarga aman 1 tahun. Acan 12 bidang lagi. Maknya begitu balangsa. Imam Al-Qurtubi, penulis tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran, beliau menyampaikan di dalam Al-Quran minimal ada 2 dalil bahwa baginda Nabi kaya raya. 1, Nabi haram menerima zakat. Laras sepanarsa. Nabi mah haram nanti zakat. Salah satu alasannya karena nabinya orang. Kedua, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima bayaran dari ceramah-ceramahnya, Pak. Tapi mohon dicatat, lu dilarang teh Nabi ya, Pak. Ini mohon digaris bawah. Nu dilarang teh Nabi. Ari sanes Nabi mah teu aya larangan. Kenapa dilarang? Wa wajadaka ailan fa'alna. Allah yang mengkayakan beliau. Nah, harta kekayaan Nabi itu habis. Disampaikan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib. Suatu hari di lembah itu Sayyidina Muhammad sedang termenung seorang diri. Lalu datang Siti Khadijah, "Kang, kunaon jiga nu galau, gabut?" Saur Rasulullah, "Kau tahu, ini adalah tahun-tahun paceklik bagi kita. Hartaku habis untuk BLT kaum muslimin. Tinggal harta kita, harta gono gini." Nabi dengan Siti Khadijah, "Kalau aku pakai harta kita, hartamu akan terpakai dan aku malu padamu. Kalau tidak aku pakai, aku malu sama Tuhanku." Janten Pak Rasul teh isin nganggo harta gono gini. Nabi gaduh hak didinya, tapi isin bilih harta Khadijah kaanggo. Kan tenang nganggo harta Siti Khadijah, Pak. Jangan membayangkan Nabi itu nyalinung kagelung seorang kasih piam. Terang orang dia nyalinung kagelung. Nah, jangan dibayangkan Nabi itu nyalinung kagelung. Nauzubillahi min dzalik, Pak. Nabi itu sebagai suami, kewajiban suami menafkahi anak istri. Terbayang oleh bapak kalau Nabi sebagai suami tapi nafkah keluarga ditanggung oleh istri, di mana baginda Nabi menaruh wajah sebagai suami? Nabi yang menafkahi itu. Lalu di mana ada hadis Khadijah menafkahkan seluruh hartanya untuk dakwah Islam? Di sini, di lembah Abdul Muthalib tahun ke-8, ke-9, ke-10 Hijriah, kenabian. Saur Abu Bakar, lalu Khadijah mengumpulkan kami sahabat-sahabat senior. Beliau melucuti seluruh perhiasannya. Cincina dibuka, gelangna, kalungna, sertifikatna, sopipeina. Kata Siti Khadijah, saksikan, ini hartaku seluruhnya aku serahkan kepada suamiku. Beliau boleh menafkahkannya atau menelantarkannya. Abi matos tengah gaduh-gaduh deui. Lalu harta Siti Khadijah pun habis untuk penyediaan makanan kaum muslimin. Singkat cerita, 3 tahun berlalu, boikot itu selesai, umat Islam bersuka cita, merdeka, kembali ke rumah masing-masing, Pak. Namun baru beberapa saat udara kebahagiaan dihirup oleh kaum muslimin, kembali Allah menguji kesabaran Rasulullah SAW. Istri
yang beliau cintai, istri satu-satunya tempat beliau berbagi suka dan duka, tempat beliau mencari ketenangan di saat beliau kesedihan. Siti Khadijah pupus. Kabayangku urang ibu, Siti Khadijah temena hidup biasa dalam keberlimpahan, tiba-tiba harus berdampingan dengan kelaparan selama 3 tahun. Secara manusiawi kesehatan Siti Khadijah turun drastis Pak. Ketika beliau pulang dari lembah ke rumahnya, beliau dalam keadaan sakit keras yang mengantarkan kepada kewafatannya. Kembali kaum muslimin dirundung duka. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal dalam sejarah dengan tahun duka cita, di mana Sayyiduna Muhammad sedihna luar biasa di kantun pupus kuno janten bojo. Bu, upami ibu maot di payun, kira-kira salaki ibu sedih atau bunga? Kebayang ibu karek beres ditahlilkeun 7na, si bapak teh nyauran murang kali istri pang ageungna teteh ka dieu. Ayeuna si mamah geus almarhum, bapak titip lamun jaga teteh dewasa, lamun jaga teteh jadi istri kadeknya teh ulah seperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gawe teh ngarudetkeun hate bapak. Tapi alhamdulillah ditulung ti Allah, si mamah teh pondok umur. Ta eta teh pertolongan ti Allah ka bapak, dalamun si mamah panjang umur jigana penderitaan bapak bakal leuwih panjang. Sohok ayeuna karek saminggu si mamah innalillahi, tuh bapak geus naik 2 kilo pan ayeuna. Ibu hayong dipika cinta ku caroge sapertos dipika cintana Siti Khadijah ku Sayyiduna Muhammad. Nih, untuk menggambarkan bagaimana cintanya Nabi kepada Khadijah, ini disampaikan oleh Siti Aisyah dalam riwayat Bukhari. Sahur Siti Aisyah, tidak ada perempuan yang membuat aku cemburu melebihi kecemburuanku kepada Khadijah. Ditaros ku ibu-ibu pangawasanana. Neng kunaon cemburu ka ibu Khadijah, pan ibu Khadijah mah tos pupus. Sahur Siti Aisyah, di rek teh cemburu kumaha? La in kana yadbahu syata, kalau Nabi menyembelih kambing, thumma yaqul, Nabi selalu bilang, izhabu bidi ila fulana fa innaha shadiqata Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka bi eha. Nah, seuli aya. Nah, bi eha nya. Kirimkeun daging ieu ka bi ade. Aya di. Kirimkeun daging ieu ka Luna Maya. Ayeuna namanya. Eta teh wargi Khadijah. Eta teh rerencangan Khadijah. Janten Pak, sok sanaos Siti Khadijah tos pupus, Nabi masih tetap menjalin silaturahim, berbuat baik kepada teman dan kerabat Khadijah. Bukti Nabi belum melupakan Khadijah. Dan yang paling membuat aku cemburu, kata Aisyah, wa yukthiru min dzikriha. Nabi sering membicarakan kenangan-kenangannya bersama Khadijah. Nabi sering bernostalgia ketika dulu Khadijah hidup. Jantan kieu panginten busur Rasulullah. Aisyah, baheula mah keur aya Khadijah, lamun pangajian kieu teh sok aya buah-buahan di meja. Ayeuna mah da Khadijah almarhum ngan cai heran. Tuh si ibu mah kode sanes kode ibu ieu mah etang-etang silih emutan we urang. Bahkan ibu nih, salami Siti Khadijah jumeneng, Nabi tak poligami Pak. 25 tahun lebih Nabi berumah tangga dengan Khadijah, Nabi tengah wayu. Baru Nabi poligami setelah Khadijah wafat. Ini yang dijadikan syarat oleh Siti Fatimah binti Rasulullah ketika dilamar oleh Sayyidina Ali. Saudara Siti Fatimah mengatakan lamaran akan ditampi dengan satu syarat. Naon neng, jangan kau duakan aku sebagaimana ayahku tidak menduakan ibu. Jantan Rasulullah itu 25 tahun monogami dengan wayu. Setelah Siti Khadijah wafat, baru Rasulullah
senjata ampuh ibu-ibu anu nuju mayunan salaki ngebet nyandung dengan modus sunah Rasul. Misalkan isu pagi teh salaki ibu teh lelenehan ibu masep mah geuningan urang teh wajibnya nyontok ka Rasulullah atunya nya ari bapak henteu kira-kira mamah ngadukung moal lamun bapak rek nyontok ka Rasulullah atunya kan maksud bapak naon cenanya nya cenah arek ngawayu tak ibu teh ulah emosi mangga bapak bade poligami mah da itu diperbolehkan oleh agama. Tapi kalau betul bapak poligami ingin mencontoh Sayyidina Muhammad kan aya hiji syaratna ulah hilafan naon mah murah lengkahan heula mai aing. Da Rasulullah mah poligaminya setelah istri pertamanya meninggal. Janten ka bapak-bapak anu ayeuna ngebet hoyong poligami sing sering-sering ngadua we ka Allah. Mudah-mudahan bojona engal engal soleh engal paeh. Ibnu Katsir meriwayatkan baru 35 hari Siti Khadijah wafat, Allah kembali menguji kesabaran Sayyidina Muhammad, paman sekaligus orang tua yang merawat, menjaga, membela Nabi sejak kecil sampai saat itu. Abu Thalib pun wafat. Kembali Sayyidina Muhammad dirundung duka, katuruk katutup. Ibu perlu tahu, ketika Abu Thalib hidup, musyrikin Quraisy itu tak berani menyentuh fisik sang Nabi. Wanita tadina medsos yang ngagogoreng Rasulullah katanya. Di dunia nyata mah teu wani. Kenapa? Nabi berada di pengawalan Abu Thalib. Tapi ketika Abu Thalib wafat, musyrikin Quraisy seolah-olah tidak ada halangan untuk melukai fisik sang Nabi. Disampaikan oleh Ibnu Hisham, beberapa hari setelah Abu Thalib wafat, Nabi pulang dari Masjidil Haram. Di tengah jalan ada pemuda Quraisy yang melemparkan kotoran unta tepat di wajah sang Nabi. Rasul mulih ka bumi bari lamokot kotoran, dibukakeun pantok ku Siti Fatimah. Katawis ku Siti Fatimah pameun teu rama nu sakitu dimuliakeun, pameun teu rama nu sakitu ku anjeunna dihormat, berlumuran kotoran unta oleh mereka yang tak punya etika. Siti Fatimah teh ibu ngageunggeuy nyusutan kokotor dina pameun teu Rasulullah. Saur Rasulullah Fatimah baheula mah keur aya Abu Thalib, Quraisy teh wani kieu ka bapak. Ayeuna mah Abu Thalib tos pupus, Quraisy teh asa makin wani ka bapak teh. Ah kieu wae mah Fatimah, bapak teh rek pinah dapil. Kan usum pemilu mah pinah dapil. Asalnya dakwah di Mekah, tapi karena penolakan musyrikin Quraisy semakin menjadi-jadi, Nabi berencana untuk hijrah ke Taif. Disampaikan di dalam berjanji, soalnya kena berjanjian di dia. Dalam berjanji disampaikan, fa'amma Ta'ifa yad'u Saqifa. Nabi berangkat ke Taif untuk menyeru masyarakat Bani Saqif. Falam yuhsinu bil ijabati kiram. Tapi orang Taif tidak mengindahkan seruan Nabi. Bukan hanya menolak, Pak. Wa agrau bihi sufaha awal abida. Mereka merapikan anak kecil dan hamba sahaya di sepanjang jalan yang dilewati Nabi. Pasabbuhu bi alsinatin badiyah. Mereka mencaci maki Nabi dengan cacian yang merendahkan. Disurakan Nabi ka Taif. Sanes sungkul disurakan ibu. Waromauhu bil hijarah. Mereka melempari Nabi dengan batu. Hatta hudibat biddima inaklah, sampai kedua sendal Nabi merah berlumuran darah. Pamisaur bahasa urang Tasik mah Rasulullah teh titirah ngadon kanceuh. Berangkat ke Taif dengan harapan ada suasana baru, tapi yang Nabi terima di sana jauh lebih mengerikan daripada yang beliau terima di Mekah. Nabi teh jalmi bu, gaduh manah, gaduh perawasan. Thumma ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Makkah hajinan. Nabi teh mulih deui ka Mekah dalam keadaan duka cita. Baru beberapa langkah Nabi meninggalkan Taif, kaki mungil Sayyiduna yang berlumuran darah tak mampu menahan beban
ujian dari Allah yang bertubi-tubi tak berkesudahan. Nabi Amr di perbatasan Taif, di satu kebun anggur milik Atabah bin Rabi'ah, Nabi tak mampu melanjutkan perjalanan ke Mekah. Nabi nyegruk, Nabi munajat ke Allah di Taif. Terkenal dalam hadis itu dengan munajat Taif. Kata Nabi, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Ya arhamar rahimin, anta rabbi wa rabbul mustad'afin. Sambil berurai air mata kata Nabi, ya Allah, Engkaulah Tuhanku dan Tuhan orang-orang yang lemah. Hanya kepadamu aku adukan keluh kesahku. Ya Allah, abdi manggeus teu dihargaan ku jelema teh. Risalah yang kau amanah kepadaku, aku mah lemah ya Allah, karek diberi amanah sakieu ge terasa berat olehku. Mangga ya Allah nyangakeun abdi mah teu daya teu upaya. Illam takun ghadiban alayya fala ubali. Nu tangtosna Gusti tebenduk ka abdi cekap abdi. Jadi Nabi itu Pak sudah berada di titik terendah dalam hidupnya. Tos poekeun Nabi teh menghadapi masa depan teh. Nete semplek nincak semplek. Fasa'alahul malakul jibali fi ihlaki ahliha dzawil asabiyyah. Lalu datang malaikat menawarkan bantuan. Muhammad, Allah telah mengizinkan kami untuk mengabulkan apa yang kau minta untuk ditimpakan kepada penduduk Taif yang telah berbuat nista. Sok nyuhungkeun ka Allah Muhammad, rek dikumahakeun orang Taif teh. Urang kirim virus corona atau dikirim bang emok ngarah rarieuh orang Taif teh. Sok nyuhungkeun ka Allah Muhammad. Nih, salah satu yang membedakan kualitas Nabi kita yang mulia dengan nabi-nabi yang lain itu di sini, Pak. Nabi Nuh alaihissalam itu sabar 900 tahun dakwah cuma dapat pengikut 80 orang. Tapi di puncak kesabarannya Nabi Nuh tak mampu menahan lisan beliau untuk memohonkan azab kepada Allah bagi umatnya yang kufur. Diabadikan di dalam Al-Quran kata Nabi Nuh, Rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayya. Ya Allah, jangan engkau sisakan satu jengkal tanah pun di permukaan bumi ini bagi mereka yang kufur kepadamu. Binasakan mereka semua. Allah mengabulkan permohonan Nabi Nuh. Allah turunkan azab, Allah turunkan bencana yang meluluh lantakan, membinasakan seluruh umat Nabi Nuh yang kufur. Pertanyaannya, kenapa umat Nabi Nuh binasa? Atas permohonan nabinya. Tapi Nabi kita yang mulia, Sayyidul Mursalin, harga dirinya diinjak-injak, martabatnya direndahkan, fisiknya dilukai. Apa yang keluar dari lisan beliau? Faqala inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatawalla. Enggak malaikat. Sok sanajan urang Taif geus berbuat caplak, tapi aku masih punya harapan. Mudah-mudahan besok lusa isuk pageto aya anak keturunan orang Taif yang memeluk Islam. Kalau kau binasakan mereka hari ini, sirna sudah harapanku agar mereka memeluk Islam. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Katakan, ya Allah, berikanlah hidayah, berikanlah petunjuk kepada mereka, karena mereka melakukan ini semata-mata ketidaktahuan. Ya Allah, teladan bagi kita dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lisan beliau belum pernah melaknat, lisan beliau belum pernah melaknat kita umatnya. Mantan ate deudeuhnya angka orang umat napa, maknya orang sesama umat Nabi Muhammad silih jatuhkan, silih laknat, silih hujat hanya karena perbedaan pendapat. Sing isin ku Rasulullah sallallahu alaihi. Allah menunjukkan janjinya, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Saur santri teh mah lamun aya kalimat ma'rifat, salah satu cirinya ada alif lam, diulang 2 kali, maka yang pertama adalah yang kedua. Itu kan dalam Jawahir Maknun teorinya. Al-usr, kesulitan, diulang 2 kali dengan menggunakan alif lam. Berarti kesulitan yang pertama sami sareng anu kedua eta keneh. Tapi upami aya kalimat nakiro, salah satu cirinya aya tanwin, diulang 2 kali, nu kahiji lain nu kadua. Yusron, kemudahan, Allah ulang 2 kali dalam bentuk nakiro. Artinya kemudahan yang pertama beda dengan kemudahan yang kedua. Makanya terjemah enak nama ayat eta teh, 1 kesulitan Allah akan himpit dengan 2 kemudahan.
Janji Allah. Satu kesulitan, Allah akan himpit dengan dua kemudahan. Makanya dina hirup urang sok aya istilah kieu di Sunda mah, ieu teh gampang-gampang susah. Gampangna sabaraha kali? Susahna? Janji Allah begitu. Gampang-gampang dan tengenahan curhat kieu teh susah-susah gampang. Nya teu pantes eta mah Bu. Dan nu pantes mah gampang-gampang janji Allah. Saur Allah teh kieu panginten Muhammad ulah leutik hate. Dunia tidak selebar daun. Kalau di Mekah dan di Taif masyarakatnya membenci dan menghina, ketahuilah Muhammad di luar Mekah dan Taif jutaan kali lipat makhlukku yang menghormati dan mencintaimu. Terpercaya, hayu urang jalan-jalan Muhammad minal masjidil haram ilal masjidil. Untuk apa? Linuriyahu min ayatina, untuk Allah tunjukkan sebahagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah agar hati Sayyidina Muhammad optimis kembali, semangat kembali dalam menatap masa depan. Pamisaur marurang kalimah Isra Mi'raj teh healing. Naon cenah Bu? Bapak terang healing. Kapungkur geuningan Pak urang keur alin sapu pujian di masjid healing healing teh jalan-jalan ya. Jalan-jalan agar apa? Agar hati Sayyidina Muhammad semangat, optimis menatap masa depan. Kenapa? Kita bersandar kepada Allah yang maha segala. Nah, karena kita melihat penyebabnya, kita bisa mengambil kesimpulan, oh ternyata Isra Mi'raj itu satu tujuannya untuk membangkitkan semangat, untuk membangkitkan optimisme. Numawi Pak, upami di bumi bojo bapak teh muru kusunu. Nah, muru kusunu teh semangat, bawa-bawa eta teh perlu. Da pamajikan urang teh lain majikom Pak. Cicing we di imah laras teh Bu. Misalkan anjing teh tas Isra Mi'raj ieu teh cek bapak teh isuk-isuk teh. Mah, geuningan urang teh perlunya healing teh. Nya heueuh atuh. Da bapak mah ari jalan-jalan cara Rasulullah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa eta teh namina paket umroh plus Palestina 60 juta. Bapak macan mampu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa mah mulai minal Masjid Al Barokah ilal Masjid Al Jabar we di Cileunyi. Keun mah ulah nimel engke dileles aya restoran Asep Strawberry. Rawas pami kitu Ibu. Mimpi kali. Ini penting membangkitkan optimisme. Numawi hiji inti tina Isra Mi'raj teh naon cenah Ibu? Tuh ingat membangkitkan semangat, membangkitkan optimisme, membangkitkan optimisme. Numawi hiji saatos urang ni emut di Isra sinareng dimi'rajkeun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah membangkitkan rasa optimis dalam hati kita, ngabangkitkan semangat urang dalam menghadapi masa depan. Husnudon roja ilallah. Kenapa? Kita punya Allah yang maha segala. Tidak ada yang mustahil ketika Allah berkehendak kun fayakun. Saya punya pengalaman kapungkur Ibu menuju alit abdi di Rorompok lah maklum di kampung Baulisun zaman tai kotok di Lebuan upami pesawat terbang aya kapal sok diudag jeung babaturan teh di Koroan kapal menta duit ada di Sukamantri sami oh my god tapi asal can pernah diauran duit ku kapal ya Bu. Eta emut kene simkuring ngarangi ka pun dia mama mah hoyong ka luar negeri sakola teh ngarang naik kapal. Waktu itu ibu saya tahu persis kalau orang tua saya itu tidak mampu menyekolahkan saya ke luar negeri karena keterbatasan ekonomi. Tapi seorang ibu yang optimis, seorang ibu yang yakin punya Allah yang maha segala-galanya, seorang ibu yang dalam lisannya ada kaulang sadidah, beliau peluk saya. Ku mamah didoakeun aa sing sakola ke luar negeri.
jumpa ger kasabrang ka Palembang ari balik mawa masih kan ya? Nah karena ada cita-cita ya alhamdulillah lah. Nih gelar di belakang nama saya itu gak ada di Indonesia. MPhil itu Master of Philosophy, gak ada di Indonesia itu. Saya meraih gelar itu dari Utrecht University Belanda. Bukan bayar, dibayar kita belajar di sana. Kenapa? Ada cita-cita. Melalui titik kasadayana, tekenging alitman, ulah epesme, ulah kumeok memeh dipak, ulah letik bur. Kenapa? Kita bersandar kepada Allah yang maha segala. Bu, misalkan ekonomi ibu teh lihat tuh rada teu aya kismin bimbalangsa alias nalarah. Lalu putra ibu anu kelas 3 SD, kelas 5 SD nyarios kieu ka ibu teh, "Ma, mah hoyong jadi insinyur." Insinyur teknik teh ge mahal. Hek kondisi ibu teu gaduh kinten-kinten ngawalar kumaha. Di mana biayana? Di urang masuk sok mengalah dengan keadaan. Mama teh lain teu ngadupu. Atuh da urang mah kumaha? Da sakieu kaayaanana jung we ka Bandung usaha. Ini penting lah. Ini penting. Bangkitkan semangat, bangkitkan optimis. Kedua, kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, inti sebenarnya adalah mi'raj. Jadi idealnya Allah itu langsung saja memi'rajkan Nabi dari Masjidil Haram ke Sidratul Muntaha. Tak perlu Isra dulu, Pak, karena tujuan utamanya itu. Tapi kenapa ada Isra dulu sebelum mi'raj? Kata beliau, Isra itu adalah perjalanan horizontal, lempeng, minal Masjidil Haram ila Masjidil, simbol dari hablum minan nas, simbol dari kehidupan dunia. Mi'raj itu perjalanan vertikal menuju Allah, naik, simbol dari hablum minallah, simbol dari kehidupan akhirat. Dengan satu paketnya Isra dan Mi'raj mengajarkan kepada kita keseimbangan antara hablum minallah dan hablum, keseimbangan antara dunia dan akhir. Wabtagi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Saur Allah, ya, kehidupan sejati kalian adalah di akhirat kelak, tapi ulah poho kana dun. Jadi keseimbangan antara dunia dan akhirat. Ken ari perkawis di akhirat mah sering urang ku sepuh ku saibuna di dieu di emuta akan ada hidup sesudah mati, akan ada akhirat sesudah dunia. Masa depan kita di akhirat kelak kade ulah pokok bakal aya akhir. Nu jarang dibahas mah kumaha hirup di dun. Nah, abdi mah bade ngabahas nu kadua. Urang dudun ya we ayeuna nama. Siap? Urang dudun. Bisi enjing nu naroskeun naon Isra Mi'raj penting teh. Dudun. Dudun ya. Da dunya teh penting. Dina doa ge fi dunya hasanah kakarek wa fil akhirati. Dunia teh penting, Pak. Akhirat itu bagaimana kita di dunia? Pamisawar dina ilmu mantek teh mah akhirat itu natijah, dunia itu muqaddimah. Natijah kumaha muqaddimah. Dunia itu menentukan kita kelak di akhirat. Jadi jangan diabaikan. Urang dudun ya, wadah dunia teh penting. Dunia teh penting. Tapi kan sok aya cenah nu kieu. Ulah dudun ya, dunia mah moal dibawa mah. Harta mah moal dibawa mah. Sok sering nguping kitu Bu? Dijawab ku Rasulullah. Justru kata Nabi, dunia, harta harus dibawa mati. Kata Nabi itu. Dunia, harta harus dibawa mati. Banyak hadisnya. Salah satunya hadis masyhur riwayat Imam Muslim. Kata Nabi, idza mata ibnu Adam in qata'a amaluh. Kalau manusia mati, selesai amalnya,
terputus pahalanya kecuali dari 3 hal. Yang pertama apa? Sodakoh jari. Kata Imam An-Nawawi dalam syarah Sahih Muslim, sodakoh jariah dalam hadis ini maknanya wakaf. Ci ari wakaf ku harta atau ku seuri. Seuri ge sodakoh ngan teu jariah. Sok sanajan bapak ibu ketika hirup di dunia tukang nyengir, geus maot mah moal meunang pahala tina seuri da koto. Tapi ketika ibu bapak hidup di dunia, Allah beri kelapangan rizki. Kamari di dia bade ngarenovasi masjid, terkendala cenah panginten awal-awal nama keterbatasan lahan, datuk da awis sumping agnia teh kang ajengan ulah ngemutan tanah wios tanah kangge masjid mah sacekapna wakaf di abdi. Torojol di nu kadua abdi mah bagian mayar bakakona, abdi mah tu bagian semena, abdi mah bagian keramikna, abdi mah bagian mayar ngadukna. Berpuluh bahkan beratus-ratus tahun beliau wafat, pahalanya akan tetap mengalir ke dalam kubur selama bangunan ini dimanfaatkan oleh umat. Ini kacanak mautnya harta. Ini penting. Saya diamanahi oleh Menteri Agama itu untuk mensosialisasikan itu, membangkitkan semangat, membangkitkan optimisme, membangkitkan etos kerja kaum muslimin. Umat Islam teh kudu beung, Rasulullah ge beung, urang ge kudu beung. Kunaon umat Islam kudu beunghar? Ieu ari rukun Islam teh sabariji? Hiji, 2, 3, 4, 5. Tah nu gratis mah ngan hiji maca syahadat. Sata. Nu gratis tina rukun Islam mah ngan maca 4, sisanya perlu dunia, perlu harta. Sholat peryogi harta perlu maknya atuh sarung jenguk kena keur sholat ngadaguan pembagian di caleg. Kan kita yang harus beli laras deh. Kama puasa Ramadan ya sekedap deui perlu dana? Perlu da buka jeung sahur mah anggaran tina dana desa. Laras deh. Apalagi zakat, apalagi naik haji 57 juta ayeuna teh ongkos naik haji teh Pak. Jadi aya tina rukun Islam ongkosna wae 57. Ini menandakan umat Islam na kudu beunghar, ngarah bisa mayar zakat, ngarah bisa munggah haji. Memang nu miskin bisa munggah haji? Bisa wae. Dan jarangnya. Dan jarang. Di Rorompok tahun 2022 haji pertama saatos Covid, aya ibu-ibu janda tua lieu uragap teu aya, tapi ku Allah ditakdirkeun angkat haji. Sing kuring curiga ieu si ibi ngepet di mana. Akhirnya setelah halal bihalal saya tanya, Bi, jangan ada dusta di antara kita. Kumaha kitu sa? Hari ibi sebenarnya ngepet di mana? Lah sok kamana wae. Maksud saya itu kumaha caritana bisa lunas ONH 38 juta. Harga 38 juta. Kemarin naik kan langsung 50 juta ya. Dan cek saya nanti mana? Si ibu eta ngawaler bari cari nakdak kapungkur tos pangaosa. Pas ibu wangsul nyebrang katabrak mobil. Eta menabrak langsung nyanak ibi karena mobil dijajakeun ka puskesmas sajajalan nyarios Bu Haji abdi lepat abdi tanggal waler sadaya pengobatan Bu Haji dugi kadamang abdi nu nanggung tapi teu kenging diadukeun ka pihak nu berwajib Bu Haji. Cek si ibi eta Pak teu kenging nyebat Bu Haji na kunaon abdi mah teu acan naik haji isi teu acan bujang-bujang hoyong naik haji kan tenang ku abdi dibayar ONH na tapi ulah diadukeun ka pihak nu berwajib. Cek si ibu eta deal. Jadi sarenat munggah haji nate katabrak. Tah ieu tiasa janten inspirasi kangge urang sadaya. Lamun hayang munggah haji teu boga duit, si mineng nyebrang jalan. Enggak, maksud saya itu
Nu miskin bisa wae munggah haji, da Allah mah maha kaya. Tapi nu beunghar mah leuwih mungkin. Jaba aya leuwihna, di samping bisa haji untuk dirinya, dia bisa menghajikan orang lain. Ini penting loh Pak kita sampaikan kepada umat, karena kata Sayyidina Ali, maqamaddin illa bil mal. Agama tidak akan tegak tanpa dukungan dana. Sok kurang bade pangaosan silaturahim sapertos kieu. Cukup utawasulan unggul. Kemudian malaikat Jibril maoson sistem. Kudu duit. Kita mau membangun masjid ini, mau membangun madrasah, cukup istighosah unggul. Kantosan malaikat mau besi jeung semen ti langit. Kudu ka toko material. Pertarosanan ari toko material kersaeun dibayar ku surat Al-Ikhlas. Jadi kurang teh kudu beung. Hayang beunghar. Barakah miskin bapak teh. Diajak we maneh hararese. Padahal malaikat teh keur ngaminkeun doa urang dieu teh. Pas nemeh ku abdi ditaros hayang beunghar. Oh, cek malaikat teh teh serius maneh mah coret. Mah jadi beunghar. Sing semangat atuh hayang beunghar. Abdi jadi kadua. Ieu urang sasaranna mudah-mudahan sing janten doa Pak. Kenapa? Dengan kaya kita bisa berbuat banyak. Dengan kaya kita bisa menyantuni yatim piatu. Dengan kaya kita bisa menyantuni jompo, menyantuni janda tua. Kade catat Pak, nu disantuni teh janda tua. Janda muda jeung janda pirang mah montong disantuni. Koleksi. Oke, sakali deui lah sing semangat sadayana urang. Mudah-mudahan janten doa. Hayang beunghar. Usaha. Danya. Cek kolot mah lamun hayang mayor kudu daek may. Lamun hayang ngakeul kudu daek ngap. Lamun embung kalaparan kudu minang pepelakan, ngarah pepelak. Pamisaur Pak Jokowi teh mah kerja. Ya. Penting. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim, di sana disampaikan, tidak ada nabi yang nganggur. Setiap nabi itu gaduh pakasaban, gaduh profesi untuk menutupi kebutuhan ekonominya. Kenapa? Allah tidak rela kalau para nabi kekasihnya hidup dari belas kasihan umatnya. Makanya setiap para nabi itu mandiri secara ekonomi, gaduh pakasaban Pak. Disampaikan dalam hadis itu, Nabi Adam profesinya petani. Kabayang ku urang Kang, Nabi Adam lungsur di surga, di alam dunia can aya sasaha, can bisa COD-an. Otomatis untuk memenuhi kebutuhan Nabi Adam bercocok tanam. Nabi Idris penjahit, Nabi Idris teh. Tapi ulah dibayangkeun Nabi Idris boga mesin jahit hijinya. Bari kukurlingan ka lemur-lemur aya tulisan Vermac lepis. Mun ceuk ayeuna mah Nabi Idris teh pengusaha garmen, gaduh konveksi. Nabi Zakaria penjual kayu bakar. Pami ayeuna mah Nabi Zakaria teh gaduh pangkalan gas LPG. Gaduh pom bensin Nabi Zakaria. Kade contohna pom bensinnya, ulah pom mini. Banyak Rasul pom mini, pom bensin. Nabi Daud itu pengusaha logam. Dalam Al-Quran disampaikan wa alanna lahul hadid. Daud mampu melunakkan besi, lain jagoan besi diemple-emple juga silimban kan. Maksudnya Daud punya keahlian, Daud punya profesi mengolah biji besi menjadi barang-barang bernilai ekonomis. Disebutkan di dalam Al-Quran, Allah menyuruh Nabi Daud untuk membuat 300 rompi anti peluru. Muncul ayeuna mah Nabi Daud teh komisaris PT Pindad. Nabi kita yang mulia pedagang Pak. Beliau pedagangnya 28 tahun. Jadi Nabi namangan 23 tahun. Tapi jadi pedagangnya 28. Eta teh para nabi maksum teu gaduh dosa, gaduh mukjizat, doana mustajab, masih keneh usaha. Maknya orang suka mantri. Nabi lain Pak, tapi mengul usaha.
Kan eta teh luar biadab. Jadi catat, nabi kita itu adalah nabi pekerja keras. Kabayang ibu, usia 8 tahun dalam riwayat Bukhari Nabi menyampaikan ketika usia Nabi 8 tahun Nabi harus menggembalakan kambing penduduk Mekah untuk membantu perekonomian Abu Thalib. Usia 12 tahun diajak dagang pertama kali ke Syria. Pulang dari Syria, Nabi ketagihan. Ternyata bisnis itu mengenakan, menghasilkan cuan. Lalu Nabi magang, damel ka saudagar-saudagar Mekah selama beberapa tahun. Di usia dewasa, ya sekitar 17 atau 18 tahun, Nabi mandiri, Nabi berwirausaha. Saya kemarin sampaikan di Bajnas Provinsi itu, Nabi ketika remaja, Sayyidina Muhammad remaja adalah penggerak UMKM. Nabi tidak punya modal untuk usaha karena hasil mantenap damel seet kangge menanggung keluarga Abu Thalib, ngabantos perekonomian Abu Thalib. Nabi tak punya modal untuk usaha, Nabi tak punya barang untuk dijual, tapi Nabi punya semangat dan skill bisnis yang beliau pelajari dari saudagar-saudagar Mekah selama beberapa tahun. Nabi punya strategi, beliau datangi pedagang-pedagang kecil. Ibi gaduh produk naon? Iya, ibi mah gaduh kiripik sampel. Uyas tu abdi pang icalankeun, mangga. Pak gaduh produk naon? Iya, bapak mah gaduh mall ring. Uyas tu abdi pang icalankeun, mangga. Mang gaduh naon? Teu gaduh mang masek, mung gaduh harga diri. Uyas tu abdi diical mang harga diri mah. Viral we di Mekah teh. Ada pemuda namanya Muhammad bin Abdullah, etos kerjanya mantap, strategi marketingnya keren. Kalau menitipkan dagangan sama dia, bayarannya jelas, itu darmaji. Kalau menitipkan modal sama dia, persentasenya jelas dan berkembang biak, itu berkembang biak. Tak urang mah mau diberi modal, lain berkembang biak, tapi berkembang. Pokoknya nama Muhammad bin Abdullah itu terpercaya lah, terpercaya bahasa Arabnya Al-Amin. Catat, Al-Amin disematkan oleh penduduk Mekah kepada Sayyiduna remaja dari track record bisnis, budak bukan dari yang lain, dari track record bisnis loh. Viral tadi Mekah teh. Ayah pemuda Al-Amin namanya Muhammad bin Abdullah. Sampai video viralnya itu ke handphone seorang pengusaha sukses dan janda bernama Khadijah. Siti Khadijah can percaya, ibu bisi hoak, bisi disebar ku para buzzer. Akhirnya ku Siti Khadijah dijapri Rasulullah. Sep, kersai celana teteh. Singkat cerita, di usia 21 tahun kata ibu tadi, Sayyidina Muhammad pertama kali membawa dagangan Khadijah ke Bahrain. Pulang dari Bahrain ternyata benar, batiknya badak dan sesuai dengan SOP. Percantan Siti Khadijah acan bisi modus. Berangkat lagi, tercatat dalam Sirah Nabawiyah. Ibnu Katsir mengatakan 3 kali, Ibnu Hisham mengatakan 5 kali. Baginda Nabi sebelum menikahi Siti Khadijah keluar negeri membawa dagangan Siti Khadijah. Yang terakhir ke Yaman yang didampingi oleh Maisarah itu. Setelah pulang dari Yaman, baru Siti Khadijah percaya bahwa benar Muhammad ini terpercaya sebagaimana yang diinformasikan oleh masyarakat. Dari kepercayaan itu, hati beliau yakin bahwa pemuda inilah yang cocok mendampingi hidupku. Dagangan saja dijaga, apalagi aku. Nah, akhirnya Siti Khadijah menikah dengan Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi. Dan bapak tahu berapa mas kawin Sayyiduna Muhammad untuk Siti Khadijah? Isrina bakrotan kata Ibnu Hisham, 20 ekor unta. Kalau 1 ekor unta harga paling murah 30 juta kali 20 tos 600 juta. Cik bayangkeun aya pamuda usia 25 tahun mampu masihan mas kawin senilai 600 juta. Kira-kira pamuda miskin, pamuda beunghar aya di dieu nu di mas kawinan 600 juta? Jadi Nabi teh tos beunghar samemeh nikah sareng Siti Khadijah. Lain pangeretan di gadina FTV Indosiar Rasulullah teh.
kayak pemuda di kampung ka kota nganggur gitu kan, balangsa katabrak mobil ku janda kawin beunghar teu kitu. Nonton. Si ibu masuk suudon, sok nonton, sanes nonton ibu. Saya sebagai pengamat harus tahu apa yang terjadi di masyarakat. Jadi, nah, eta teh para nabi. Bahkan bukan hanya mencontohkan bekerja keras nabi itu, Pak. Lihat, di Al-Qur'an kan dipiwarang, fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kalau sholat telah ditunaikan, ulah cicing wae dina sajadah. Fantashiru fil ardi kata Allah. Bertebaranlah kalian di permukaan bumi, cari karunia dan rizki dari Allah. Bahkan Nabi memotivasi kita umatnya agar bekerja keras. Salah satunya hadis riwayat Imam Bukhari. Kata Nabi, siapa orang yang melangkahkan kaki mencari nafkah yang halal agar keluarganya tidak makan barang haram, setiap langkahnya fi sabilillah hatta yarji'ah, sampai dia pulang. Ayeuna kan tidieu cenah seueur anu merantau usaha keluar daerah, catat Pak saur Rasulullah lamun niatna lillahi taala setiap lengkahna di ditu acak-acakan aprak-aprakan dicatat fi sabilillah dugi ka mulih deui. Dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Nabi juga mendeklarasikan at-tajirus saduqul amin, pedagang yang jujur, pedagang yang tidak pernah menipu pelanggan, pedagang yang tidak pernah merugikan konsumen, ma'an nabiyyin wasyuhada wassolihin. Kelak di akhirat digabungkan dengan para nabi, syuhada dan solihin. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, Nabi juga mengatakan, man talabad dunya halalan, siapa yang mencari harta dengan halal, istighfafan anil masalah, agar dia terhindar dari meminta-minta, agar dia terhindar dari mengajukan proposal, jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamar lailatil badr. Kelak Allah akan bangkitkan dia di hari kiamat dengan wajah berseri-seri seperti bulan purnama, ciri Allah ridho kepadanya. Kemudian dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, Nabi juga mengatakan, man amsa kallan min amaliyadeh, siapa orang yang di sore hari merasa lelah karena dari pagi capek mencari nafkah, amsa maghfuran lahu kata Nabi, pada sore itu pula dosa-dosanya Allah ampuni. Ibu bapak mulih dipangdamelan sumping ka bumi, capek penat berpeluh keringat, tekenging alif mana Nabi moal bohong, pada saat itu dosa ibu bapak Allah ampuni. Kira kote kabita eta umat Islam bayang beunghar hiji usaha ulah hayang untung bari kedua, kalau kita ingin kaya keraskan bu puasa jam jika kita sabaraha abi tadi ceramah teh jam 10 langkung 20, ayeuna jam 11 langkung 20 saja. Kita bagi jam sabaraha? Jam 1. Dugi ka jam 1 mah sanes pangaosan, penganiayaan. Kedua, kalau kita ingin kaya, mental kita harus mental kaya. Karena kaya miskin itu bukan hanya finansial, bukan hanya uang, tapi mental. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini kabar bahagianya, Nabi kita itu mengajarkan kepada umatnya agar mental umatnya ini adalah mental orang kaya. Apa mental kaya itu? Al yadul mulia khairum min yadi sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Memberi lebih baik daripada menerima. Jadi mental kaya itu ulah hayang diber. Matak dina tahlimul muta'alim, pengarsa urang kapungkur ngaloga. Penyebab miskin itu salah satunya toma hayang dibere. Lamun urang dina mana hayang dibere ku batur, Allah akan ciptakan kondisi kita pantas dari batur. Tapi sebaliknya kalau kita punya keinginan memberi orang,
Allah akan bukakan pintu-pintu rizki dari berbagai arah. Jadi mental kaya teh mental pember, bukan mental peneri. Ulah hayang diber, tapi kudu hayang mer. Ngan lamun aya nu mere ulah ditol. Ya, tadi rompok mah ibu bapak. Mental umat teh tos mental kieu sadaya. Mental hayang dibere. Bahkan lain mungkul hayang dibere, mun teu kabere teh sok kukulut tuh. PKH teu kabagian RT RW diomong. BPNT teu kabagian kuhu dipegang. Dikasih di Sukamantri sami buat video. Nih penting, Isra Mi'raj itu mengajarkan kita keseimbangan antara dunia dan akhir. Umat Islam harus menguasai dunia. Dan orang disuruh gegep di dunia hasanah. Dina tafsir itu di dunia hasanah itu minimal cukup sandang pangan papan, harta tahta kuota. Minimal di dunia hasanah teh gitu. Numawi mudah-mudahan kuwasilahna urang ngadugikeun fakta bahwa Sayyiduna Muhammad teh beunghar. Mudah-mudahan Allah ngarimpahkeun rezeki anu barokah ka sadaya. Mudah-mudahan nu hadir di ieu pangaosan sing baleunghar sadayana. Cek ibu teh mun beunghar sadaya saha nu miskin. Tenang, loba nu teu hadir ngaji. Dan nu didoakeun ge nu hadir di pangah salah teu hadir. Jadi tekan doa. Ya. Ibu bapak hadirin sadayana. Ulah lami teuing lah hari ceramah. Ya, isi kapok. Kena-kena di dieu jamaah seueur son sae 3 jam. Enik pagetos silaturahim deui. Ditaros ku ibu-ibu teh saha nu ngaosna eta nu leutik-leutik pasarajaban. Budak eta ieu sia ngabejaan ulah datang. Oh gitu. Kapok kumaha? 3 jam ceramahna. Arek balik ti heula era. Lamun sakedap mah sajam beres. Ening pagetos silaturahim deui ditaros ku ibu-ibu teh. Saha nu ceramahna? Eta nu alik-alik kaset berarti tasih. Yang yaya, hayu ka urang daratang besok sakedeung si ujang eta mah ceramahna teh. Nah, eta maksud Rasulullah yasiru wala tu'assiru. Mudahkan jangan dipersulit. Basiru wala tunafiru. Beri kabar gembira, buat jamaah nyaman, jangan membuat mereka kapok dalam beragama. Sate acan mungkur, misalkan tadi bumi Pak saha namanya teh? Bagus, Pangkus ngobrol. Pangkus teh bumina terbereskan putra teh hoyong syukuran sae cek Pak. Iraha ayeuna. Maksudna saatos bubar pangaosan nu hadir di pangaosan dibagi amplop 200.000 euros. Hoyong Ibu. Ya, can garing eta teh. Lamun hayang beunghar mah ulah hayang dibe. Ieu mah nyantok. Geus alami miskinana. Ieu lamun diangkat mah abadi eta teh. Pan abdi tadi nyebatna misalkeun. Contoh. Ari misalkeun teh teu nya. Jaga nu ditaros teh hoyong alim lain bade ditampi atau nepi moal. Ini penting kita merubah mindset kita. Mindset mental umat Islam itu embung diber tapi hoyong mer. Tadi urang mah dina hate hayang dibere tapi unu mere. Ka eta teh teu dunia teu akhirat. Dosa heueuh hasil henteu. Mending mari kita ikuti seruan dan petunjuk dari Rasulullah. Mental umat Islam itu mental tangan di atas, bukan mental tangan di bawah. Dan perlu kerja keras agar bisa menjadi tangan di atas. Itu. Hari tosan can beres kita Isra Mi'rajnya. Pas isuk ditaros teh naon di Isra Mi'raj penting teh beres Rasulna di Sidratul Muntaha keneh. Can balik ka lamunnya. Ibu bapak dan sadayana lah ulah begitu hing
hari pangaosan bisi derung gitu subuh kosong. Nah eta mah alasan sapewe nya. Intinya ibu hiji Isra Mi'raj naon? Membangkitkan semangat, membangkitkan optimisme menatap masa depan. Kenapa kita harus semangat? Kita bersandar kepada Allah Tuhan yang Maha Segala. Catat Pak, ketika kehidupan ieu netek semplek nincak semplak tekenging alit mana. Ketika malam semakin pekat, itu tanda siang semakin dekat. Tulis yang status. So, malam paling poek jam sabaraha? Janari cekolot mah janari teh poek mongkleng buta rajin. Janari teh pangpoekna peuting teh janari. Tah lamun geus janari ulah sedih. Kenapa? Sebentar lagi fajar akan menyingsi menerangi. Siklus kehidupan never flat, tidak pernah rata. Kadang aya di luhur, kadang aya di handap. Ketika kita sedang berada di bawah, sing semangat, kita akan mulai merangkak naik ke atas. Ketika kita di atas, ulah sombong, ulah adikku. Kenapa? Kita akan mulai landai turun ke bawah. Di rumah itu mataku Allah digabungkan wa annahu huwa abhaka wa abka. Allah yang menjadikan kalian menangis dan Allah yang menjadikan kalian tertawa. Jantan ibu upami dina hirup ieu urang masih kene ngalami sedih jeung bunga, ngalami kene bisa seuri bisa ceurik, syukuran eta teh dan saur para ahli psikiater, ahli jiwa, jalmi nu teu bisa seuri padahal aya pika seuri atawa teu bisa ceuri padahal aya pika sedihieun, itu satu langkah lagi menuju kegilaan. Tanda-tanda bade gelo. Pas gelo seserian sorangan. Tinggal nu gelo geuring aya kabeukeun teh nyengir we tangan gelo teh bisa seuri eta teh. Dede mah alhamdulillah normal keneh ya Ibu. Dan kata para ahli saraf, kebetulan adik saya itu dokter spesialis bedah saraf, ilmunya neurologi. Dia menyampaikan dalam ilmu neurologi itu, kalau orang refleks itu langsung ketika mendengar humor langsung gemujeng, itu ciri saraf otaknya masih saya. Tadi adik kan ngalontarkeun humor, ibu bapak langsung gemujengnya, langsung tak eta teh ciri saraf otak masih saya. Alhamdulillah. Nu bahaya mah abdi ngahumor 5 menit kemudian ibu kakarek seuri. Batur mangges jempling celeukeut teh sorangan. Naon seuri? Lucu. Itu kan delay lelet gitu dah. Dede mah alhamdulillah kana normal ya. Ibu bapak hadirin sadayana, sakitulah mudah sakapihatur urang teh emot hiji Isra Mi'raj itu mengajarkan semangat, optimisme dalam menatap masa depan. Husnudon roja ilallah. Kenapa? Kata Allah dalam hadis qudsi, ana fi dhanni abdi, aku bagaimana prasangka hambaku terhadapku. Kalau prasangka kita pesimis dalam menatap masa depan, maka akan seperti itulah keadaan kita. Tapi sebaliknya kalau kita optimis, husnudon roja ilallah, aku bagaimana prasangka hambaku terhadapku. Kedua, Isra Mi'raj itu mengajarkan kepada kita keseimbangan antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Lain jelma bener anu fokus ke akhirat poho dunia teh Pak. Jeung lain jelma ecreuk anu fokus ke dunia poho akhirat. Jelema anu saleh itu seimbang antara dunia sinaran akhirat, antara hablum minanas sinaran hablum minallah. Da eta teh seueur nu pagedrong Pak. Aya jalmi anu hablum minallahna sae tapi hablum minanasna awon. Ibadahna mah getol, salatna getol, pangaosanna getol, tadarusna getol, Senin Kemis tara kaliwat, sapertos ibu-ibu di dieu. Tara kaliwat Senin Kemis. Alhamdulillah. Kan ari puasaan teh di tukangnya. Pokona tara kaliwat Senin Kemis. Tapi ngarahitan hate tatangga mineng, milaraan dulur mineng, nyebar berita bohong mineng. Ta eta teh hablum minallah sae, hablum minanasna pincang eta teh. Aya deui sabalikna, hablum minanasna sae, tapi hablum minallahna awon. Ngaragetan hate tatangga tara
milaraan dulur tara, nyebar berita bohong tara, sholat tara, puasa tara. Ta eta teh hablum minanas nasae hablum minalhona al. Isra Mi'raj mengajarkan kepada kita keseimbangan antara hablum minallah dan hablum. Nah, salah satu keseimbangan dunia urang teh kudu beung kumaha cenah dan geus usaha beak bengkak, tani kalah daki, dagang kalah hutan, teu panasaran lamun geus urang usaha 100% lalu miskin eta kakarek takdir Pak. Ieu mah ngadul usaha hek balangsa nyalahkeun takdir Pak, eta nu gelong Pak. Ini penting loh. Ya, dina hate teh umat Islam kudu beung, catat kudu beung. Lamun hayang beungar hiji usaha, dua ulah hayang diber. Sakitulah nu tiasa kapihatur, hapunten tengah sanes tentang kalapatan. Ada nomor telepon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.